Khasi kaju lani kumju. English same equally garo apsan. Khasi kamai. English income wages garo khamaya. Khasi kamra set. English kitchen garo babalsi. Khasi katno. English how much, how many garo baita. Khasi kawai. English once garo gisa ba rongsa. Khasi kedup. English huch garo gepaka. Khasi kamtam e. English mostly garo mongsong bate. Khasi khate. English didak subtract garo khathia. Khasi khintu. English dear adventure challenge garo khasoka khadonga. Khasi khiim. English revive garo thangchaa. Khasi khlemran. English shameless garo krachana changija. Khasi khmi. English look, behold garo nia. Khasi khmilenti. English to expect, to look forward garo nisengi donga. Khasi khongpong. English upside down garo phangphal ba ulda. Khasi khot. English call or admit garo okama. Khasi khot siobha. English invite, welcome garo kusi onge okama. Khasi khraw. English great, big, large garo dalla ba dalgpa. Khasi kinsting. English to take lightly, to give no importance garo chonne ra'a anthangni khamko dalle raja. Khasi grand. English speak garo agana ba aganbo. Khasi kepana. English stepfather garo awang. Khasi kepasan. English father elder brother garo phajong. Khasi keparat. English
grandfather. Garo acu. Kasih kepatrai, kepah. English natural father or father. Garo antangni pagepah manca. Bapagepah. Kasih kublai. English thanks. Garo metella. Ban ko ban keno ru ngam danam pha. Wat la kata ru ngakwa ban share ya ka ke bangatip bat bangas no thu. Ngamar ngam dei uno wikai ngam dei ru. Kino kibala bit labiang andre kat ka bangatip bat bangas no thu. Dala dengan share ya pi baro. Sena aro kamat na ba ang ate namin chang preja may no ba ang ate ski ka pa mandi bongja aro kapun katatake wig pa masi ka pa mandi bongja hindi ba ang may ku wiya aro may ku masya ku kon na song na share ka pa nga